Pamiarsa, tanggal 10 Februari warsa 2024, kampanye rapat umum paslon pres cawapres miwah caleg partai politik peserta pemilu sampun resmi puput. Ring rahinane mangkin taler kaanggen galah pinih untat majeng para kandidat makampanye. Badan Pengawas Pemilihan Umum, Bawaslu, Kabupaten Buleleng maosang, rahinane mangkin pinaka galah pinih untat majeng samian partai politik makampanye pamekas ring tanggal 10 Februari warsa 2024. Tios parpol peserta pemilu, Bawaslu ngaptiang majeng samian angga pers pamekas ring Buleleng, mangdane nenten malih nglimbakang gatra indik kampanye rapat umum risampun tanggal 10 Februari. Indike inucap wantah matetujon nambakin potensi pelanggaran masa tenang ring penyelenggaraan pemilu warsane mangkin ring Kabupaten Buleleng. Salami masa tenang, Bawaslu taler ngaptiang mangdane nenten nglimbakang berita, iklan, rekam jejak, utawi marupa wentuk tiosan sane madaging pabuat kampanye pemilu sane mapaiketan sareng peserta pemilu. Yasri Yuli, Bali TV.